digosok keluar nomornya kok. Digosok keluar nomornya. Oh, dah. Biar apa nih? Ngepas. Iya. Loh, bisa sobat kok. Ya bisa ngeplakin samain. Ya Allah, oli tumpah. Merah bunyinya. Jupiternya itu belum pernah dibuka ya Kul? Ndih, Dulu. neng kampung. Kok kene kuwi sing kok dibongkar. Nang terakhir kowe munggah teh apa kuwi? Ya tinggal buletin. Itu aja, obeng aja masukin situ. Bautnya biar enggak ini, kan ada bautnya itu. Bautnya. Bautnya masukin sini baru lu pakai pulpen. Nah, apa kayak klep ini kan bekas klep bisa itu. Ya penting nggak goyang. Nah, Ya goyang lah. bautnya mana?
Kan itu agak gede kok klep yang rusak. Tuh belakangnya tuh pulpen. Coba lihat tuh. Jauh amat nih.